Hewna tiyareyê firenê ser welatê me de bêwijdan. Binê pelanê yên de adirê cehennemî. Fekê yên ra merg warano bêwijdan. Dadiyan bê tûtan, tûtan bê babî, bê bira, bê wayverdenê. Şima însanê başî nêverdayê enzeran de, yan kiştî kerdî binê her, bê gor û bê mezel, yan eştî zerayê heps û zindanan, bê kes û bê wehar, yan zî qewernayê sirgûn, welatê xwe ra dûr, per û perîşan. Qey bes niyandî bira, sosret û eziyetê hezar seran. Mazî ewtayî û di miletan re yewê, dinya zaf heraya, ma min rê qîmkena, vacibelê.